Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang nchuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, John 15, 9 khou rui 17. Apu rui ata nzianmei kumcna ai ni nangniw ta nzian e. Aram nzianlungc khou nangniw bam ni nai e. Ai Apu latdanv guay piuna kamei rui nzianmei lwn khou bammei kumcna nangniw ni alatdanv guay piu e thei, nangniw ai nzianmei lungc khou bam puni. Akhou naimei ramneila hei nangniw khou nai khang, kumna nangniw ramneila padik khang, ai rui nangniw khou mi guay hei sa tuang e. Ai rui nangniw ta nzianmei kumcna nangniw khat khat ta nzian o, twmei hei atuang latdanv e. Meic ganv khat rui kapammei nunc khang theicloumei suang daihmei ramzian mak ge. Ai rui nangniw ta mi kumna sw o twna samei hei nangniw piu e thei, nangniw hei apammei nunc e. Ai rui nangniw ta bangc nunc twna kauc dat mak khe. Kalam thu, bangc nunc thu kakaipouc rui taanv bammei tei thay mak ge. Tiki, ai rui nangniw ta apammei nunc twna kauc the. Kalam thu, ai rui Apu khou rui chumei guay tei nangniw khou dinclou the. Nangniw rui ata kadah tu hamh e, tiki ai rui nangniw ta kadahlou the. Kumna nangniw tatna kathay, tingsaeng nai bam nimei thay nthai khang, ai rui nangniw ta kapahlouna langlou tuang e. Kum pwkhou, nangniw rui Apu khou azanc khou neimei guay kamei rui tiilou puni. Nangniw khat khat ta nzianna bam diu khang, mi alatdanv guay hei nangniw khou tiilou tuang the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nzianmei guay thiu, Rom kalang 5, karian 8. Tiki aniu paapcmei sw bam khou Khrista rui aniu khang theiclou kanmei khou tei, Ravguangc rui aniu khang karamzian lialou the. Kida khang makmei Ravguangc ramzian twmei kiu Kaipouc Jisu Khrista khou lialou e. Katuang ramzian, kanganv makmei ramzian tei Kaipouc Jisu Khrista khou lialoumei tei nthuih the, khatni kamei ruina aniu khou gaychamv khou salou kan the. Nangniw khat khat ta nzian ni nai e twna salou kan the. Heikumna thowkumhmei ramzian ruina kapammei khang theicloumei ramzian mei tei daihmei mak ge, tiki Kaipouc Jisu Khrista tuang ramzian na de. Ramzian hei dai ding e. Aniu tei hei thau rey khou na ruina nzian bam tu taw nganv khatni tingsaeng zaeng nzian bam puni. Kumbi zaeng khou rui nzian diangmei guay thiu, Ravguangc ramzian tei aniu lung khou tingmei pum tiilou bam e. Kabuan thau kaniw khang khatni kathay thay kaniw khang aniu khang tiilou bam e. Mi Ravguangc ramzian tei aniu khou ravlou bammei tuang karamzian tei kabuan tithau tan tan bam khou, Ravguangc ramzian hei aniu puipu ramzian khou lialou e, khatni aniu puchai nunc khou lialou e. Kakaina nunc guay ta khatni kana nunc guay ta kaguk kagana nzianmei ramzian khatni kaigay kaning nzianmei tuang khou ni lialou e. Tiki Ravguangc ramzian hei kida ngam mak ge, katuang ramzian hei charynmei tuang. Kumna Kaipouc Jisu Khrista ruina aniu khang theicloumei tei karamzian lialou pi tuang the. Ravguangc rui mbaanv maansei na ta ani nzian bi zaeng khou rui Kanac Mpouh Jisu Khrista tiilou the. Heikumna mi tuang ramzian tei dikha kakhamei nunc ta laalou e. Khatni lungcmaanmei meipui ta kamei ruina kagun tinailou dat khatni laalou dat re. Khatni paapcmei azuh ta kamei ruina khwam guangna katuang suaihiam tiilouna lunghlaic khang kawlou kan e. Kumna kamei guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kaw khang tuang mak ge sa e, ki paapcmei nunc ta lunghlaic kandiu khang twna kamei guang tuang e twna sa e. Nzianmei guay thiu, Ravguangc ramzian hei duipui khang suang sina dai e. Aniu zangbuangc launa tuang ramzian kumna naimei ramzian khou tei, duipui tuang ramzian ti kumna aniu khang suak ti sini, laa ti sini, luai ngam dat makmei tuang ramzian tei Kaipouc Jisu Khrista khou lylou the. Kum tuang mei tuang ramzian tei ganv kathuicna khou, taanvmei ruaimei khou lian pat ngam khang Kaipouc Ravguangc khou nei khou, asei tuang gaychamv khou kamei rui salou kan kumna, aniu rui na Kaipouc Ravguangc khou neimei kaguay tei mphang puni de, nsalou e. Kumna sei hei aniu guay kandihmei guay rui na Pope Francis lev kariuna, rav kalumna, munthiangna khatni gay taanv taanvmei rui na, mei COVID-19 coronavirus ta hei akhangna ngam khang twna kalum bammei khou hei katuang nzianmei ta tiilou padiu. Kumna khamhliang daicliangmei khou Ravguangc rui chwnmei khou sw kandiu, Ravguangc rui ningmei khou sw kandiu twna aniu kalum di khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.